Iya. Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku enda. Ngira maya enda ngira ni masa laban ke nitih ke peluang aja ni peluang ke bisi dia menua aku ngenatai kediri becerita merindang kita ngambi ke ruai enda bangat kelalu petang nyadi uhh pagi tu kira bisi meh peluang laban ke bedau mindah nganti ke ngalih hari legi baru aku tu bisi mindah tang ngena peluang tu. Aku nguji ngenatai kediri becherita merindang kita. Nemu aku. Kita endang sigi lama udah nganti cherita ka dikenatai ka aku tu laban ditu asai aku tiga iti cherita ke bisi dikenatai ke nengah channel Panggau Pengingat tu jam ke diatu nganti ambih ensera ke diberi unggal ku nya. Aa baru enti nadai iya meri aku cherita tuai baru ku ngenatai ka cherita bukai laban bisi ga ke baru diberi orang dia lalu empai deh kenatai ka aku iya ke udah danjung orang ngagai aku kitu. Lama ga nya udah diterima aku ari nya. Aku nadai hari ngenatai ke iya ka penda nemu ke cherita ke udah bisi tu dulu meh taja pe nya udah bisi diau. Nyadi peninga au ngambi kitai enda entu mayuh enda masau peluang ke kena aku becherita. Nyadi aku terus ka nampung ke kitai cherita Jabing ba tusun. Ke 25. Nyadi tusun ke 24 nyin kemari peninga cherita tu dileka ka aku naka Jabing ke baru udah ngemai bini iya ngiga ngambi apai enggau indai iya pulai ari menua munsuh tu. Iya ga apai enggau indai iya endang sigi munsuh nya suba. Tang laban ke angka nyau sinu kini ngenang apai enggau indai Selin laban Selin tu nyau udah nyadi ke bini iya apai enggau indai nya kira entua iya au nya meh iya nya ka ngiga apai enggau indai Selin lalu dibai pulai ke menua. Nyadi betul amat. Udah ditemu munsuh ke ba rumah nya udah dalah ke tang taja baka nya enda semua orang ke dia mati. Mayuh orang ke ba rumah nya kenu ko tang nyau takut ngelaban tudah Jabing. Tegal Jabing tu dipeda sida iya. Nya kebuah sida tu tak nadai sampai ba mih ke seput ngelaban tudah Jabing. Lalu ensepik utai enda alah lalu ngerari kediri ukai utai patut dilaban pia deh ko. Nya utai ke nyadi ba maya Jabing ke ngambi entua iya pulai. Nyo nama deh maya ke pulai nya ukai jelumi enggau kapung aja enggau seduai pulai. Aya Selin iya ke nama Jayap. Pan enggau pulai jau jayap nama kenu ko. Enggau sida pulai. Kenu ko. Maya ke ba rantau jalai bisi enda pengirau selin enggai ke jayap nya tak ngaga hal tang apai enggau indai iya sigi temu enda ngaga hal udah meda empa jabing. Ari nya nadai nentu ka tinduk selin ngemata ke pengawa aya iya nya. Tang dini aya nya bisi ka mayuh macham. Iya pun udah meda penegal Jabing nya ukai te tau enggau betundi. Nyadi pulai meh sida iya. Nyu enda berasai sida iya ke mulai kediri lalu datai ba menua sida Jabing dia. Nyu datai sida iya ba menua kenu ko cherita dia meh sida serumah iya meda Jabing tak. Bisi bebaik ke orang. Enda nemu ku sida tuai rumah Geramung dia, sida Libut, sida Manjah, sida Lipa, sida Pukang. Kenu ko cherita laban ke lama diri Jabing enggau bini iya nya ke bejalai suba. Nyu gaga amat sida iya meda penatai Jabing. Nyadi utai ke ngalit ke ati sida orang ke enggau nya nadai kala dikelala tang taja baka nya. Jabing bisi madah sida iya nya mentua iya meh nya. Kira entua iya magang meh nya si Jerumi ga bini iya eh Selin ga bini iya Jerumi entua iya ke indu Kapung entua iya ke laki orang bukai indi bisi ngelala. Nyadi Jayap nya aya bini entua iya meh nya pia ku kita. Uhh nyadi maya nya nyu mayuh sida iya enggau dia. Nya nyadi begulai meh baka selama da sambut dia kenu ko cherita terubah datai dia baka penatai orang ke sigi nemuai udah lama teleba nya meh sida kapung sida jayap sida jelumi. Laban udah dipesan Jabing enda dasuh Jabing takut. Selin pun bisi ke mesan anang irau pama Jabing ngemai nadai orang berani ngachau. Aa nya kebuah sida tu nadai irau kenu ko laban udah meda amat utai ke disebut Selin nya. Nya nyadi maya sida ke nuduk kediri deruai dia dia meh kenu ku cherita jelumi duduk deruai enda lama udah duduk deruai dia Selin lalu ngemai iya tama ke bilik. Ngagai bilik sida Jabing. Datai di bilik din kenu ko cherita peda bisi siku da ga indu enggau bintu ke utai din nyadi Jelumi lalu enggau bintu ke utai dia enda nemu iya sapa indu. Iya ke siku nya deh bisi di bilik dia enggau ngintu utai biak ngindu nya. Kurang lebih baka Selin nya. Dikira iya nya menyadi Jabing. Iya enda munyi nyadi bintu ke utai dia kenu ko manah endar pengawa sida tu. Udah tembu bintu ke utai peda tak ngangau makai sida ke deruai tadi. Angkat magang meh. Kengka sida serumah ke bisi betunga dia kangau bela makai magang laban ka ngerandau bala entua Jabing nya. Nyadi Selin tak berimai enggau indu iya ke enda dikala sida Jelumi nya duduk. Manah endar ga seduai nya begulai tak nadai nama-nama nya dipeda deh baka kitai begulai diri menyadi. Dua iku nya ke begulai. Kenu ko cherita. Amat bajik amat meh menyadi Jabing tu enti pia pia deh ko ati Jelumi au sayau kitai da menua nyin tak enda tambi ke bansa sida tu. Nyadi ke bini. Pia deh ko runding sida jelumi sida kapung dia. Kumbai iya menyadi jabing nya. Nyadi ke bendar iya indu ke berimbai enggau Selin. Selin nemu meh Selin lama seduai nya udah begulai deh. Iya nya Sutal nya meh bini jabing ke terubah suba. Nyadi ke bendar Selin suba ka kulun deh. Tang laban ke manah amat Sutal empu nyanggup ngasuh. Jabing jadi enggau nya suba laban nyu puas meda Jubin ke minta nya. Iya enggai tinggal ke Selin. Nyadi enda nemu meh apai enggau indai empai nemu. Tang maya hari ke malam kenu ko cherita apai enggau indai Selin lalu beri ba tinduk kediri aya iya kediri. Enda aya iya berani tinduk deruai. Kenu ko maya nya peda Selin enggau. Indu iya ke nama Sutal nya tadi tak begulai tinduk enggau Jabing. Nai. Nama sida nya tak begulai. Pia deh ku ati Jelumi enggau Kapung. Angka enda deh padah ke nya deh. Nya kebuah enda nemu. Nyadi tak deh kelila ke aja enda ga sida iya berani bejako. Sapa indu siko nya ke begulai enggau Jabing enggau Selin tinduk. Pia deh ko. Nyadi nyau kelama nyau bisi menuju hari nyau bisi setarang udah diau dia nya baru sida iya nemu dua iko nya sama bini Jabing mega. Tang bala nya sida iya nadai bemunyi meda Jabing nyau bini dua endang patut meh nya orang tegal raja berani 3 4 nadai masalah. Asal sida sanggup begulai enggau pangan diri pia deka ati nadai bejaku agi. Nyadi leka kitai ngenang sida nya ke udah pulai dia nyau udah gaga diatu kitai nyau ngenang sida iya ke diau ba menua nya lebih agi orang ke ari rumah dagang. Ingat kita aki kita Jubin suba empai mati Jubin suba deh laban debai pulai baru. Nyadi Jubin tu laban keran ka minta jadi enggau Selin lama nya udah nadai datai kia suba. Nemu ga rita Selin tu udah nadai udah pulai ngagai menua kin tang meh sekali tu berita Selin ke datai dia baru ngemai apai enggau indai enggau aya iya datai kia. Ditemu sida ke ari rumah dagang. Kenu ko nya. Nya nama deh ninga orang tak bisi madah Selin datai kia bisi ngemai apai indai enggau aya iya. Dia Jubin lalu datai baru ngagai rumah sida Gramong kia. Datai dia kenu ko cherita endang baka suba meh iya. Iya endang sigi agi ka amat ke Selin deh. Tang lebuh maya nya utai ke dipeda iya apai enggau indai Selin, aya Selin bisi dia magang-magang. Nyadi nyau teleba enda sida nya lama Jubin tu diau ba sida din suba deh berandau. Kenu ko cherita, nya mia ke betelai enggau Jayap suba iya ke dasuh Kapung jadi enggau nya. Tang diatu nya nyu nyadi ke bini Jabing magang-magang. Pia deh ko. Jubin tadi bejaku enggau Jayap kenu ko cherita nya iga ga sampai ati iya nyu dua bini begulai ke dia. Bendar meh aku nguji ka ngambi nya ka minta nya ari iya tang sida iya tak enggai ngelepas ke nya. Pia deh ko Jubin bejaku enggau Jayap. Jayap nadai munyi. Utai ga udah. Nya aja meh saut. Awak ke dia meh. Enda baka ke nadai indu bukai gat. Pia deh ko Jayap bejako enggau Jubin. Nyadi pulai Jubin ari endur nya iya lalu becherita ngagai sida serumah din utai ke nyadi dia. Nyadi kenu ko cherita utai ke dicherita ke Jubin. Hii. Aku irau amat ati meda ulah Jabing nya diatu. Nyadi kitai ba menua tu lama enggau udah nyamai nadai dikachau orang nadai derigau munsuh tang utai ke nyadi dipeda mata aku enda entu ka. Nyadi endal. Enda entu manah amat. Pia deh ko Jubin bejako enggau sida serumah dia. Eh nama nya digat Jubin utai kena manah ku dek. Nama utai ke enggai nyadi daripada dek. Lapa. Pia deh ko orang bukai. Orang bukai udah nadai entu pengarap ngagai Jubin. Kebuah nadai entu pengarap Jubin tu majak ngereja utai jai tu suba deh. Udah ke pulai ari nyin iya ke baka ke bisi berubah. Tang ba runding ba runding iya laban keran ka jadi enggau Selin nya. Semampai jai meh runding iya nya. Tang sekali iya enda ulih ngelaban Jabing. Nyadi sekali tu iya nyau tulih ke runding lain. Laban beduduk ari Jabing ngemai kapung, ngemai jelumi lalu ngemai jayap pulai kiya. Lalu digaga ke jaku enti nitih ba utai ke peda aku nyadi maya aku ke begulai enggau orang menua nyin suba. Ukai kita enda nemu lama aku tu diau din. Nyadi apai Selin nya. Pama diri nya. Lebih agi aya iya nya nadai nya ka segulai sejalai enggau kitai. Iya nya datai kitu kada ne bisi runding ke jai runding ke enda manah. Enti nya amat bisi runding ke jai kitai enda berasai da pupuk nya. Tegal nya kering nya. Amat meh jabing nya bisi ngetan kitai maya jabing ke nemu. Bah maya jabing ke nadai enggau kitai sema te ngaga ulah sebelah tanah maya kitai ke mandi nginti ngasu buru tembu kitai laban aya selin iya ke nama jayap nya pia mega apai iya nama kapung nya. Dikenangi ke nya din suba. Pia deko Jubin bejaku enggau sida serumah dia. Nih, nadai nya ngachau deh. Anti iya tak nadai ngachau kitai. Kitai ngelila ulah iya. Anti temu kitai jai, nadai kitai ka ngalau nya sigi munsuh. Pia deh ko sida bukai nyaut tudah Jubin. Nyadi kenu ko cherita Jubin enda ngetu dia ninga jaku orang nya tadi majak iya ngasut laban ke bendar iya si enggai meda jabing mih nya deh. Enti jabing nya ngasuh selin nya jadi enggau iya engka iya ka. Nyadi sekali nya enda meh ulih asut iya nyadi nyau berandau enggau rumah bukai. Bekenya ke jaku iya tadi madah ke jayap enggau kapung nya pama nya enti betemu kitai kediri enti sigi bisi runding ke jai enda entu tan kitai tang enti kitai bala mayuh engka bayak agi pia deh ko asut jubin nya tadi. Kenu ko cherita nyadi nyau ke puas iya ke becherita munyi nya. Kitai nemu pama nyu lama kelama orang ke dasut ke nya. Au nyu bisi ke orang arap ke jako tudah jubin nya. Uhh. Sida serumah nya iya ke arap ke jako jubin nya. Nyadi sekali tu orang ke ari rumah dagang nya laban puas ninga jako jubin nya. Sida lalu nemuai ngagai rumah Geramong. Datai ba rumah Geramong kenu ku cherita sida lalu nunga sida jabing dia uhh tau berandau dia. Tang meh utai ke dipeda sida iya kapung enggau jayap nadai entu bejako angka nangi kediri menya ngagai orang bukai deh. Ati enggau sida serumah ka menya berandau laban orang ke datai kiya laban sida iya ngasai kediri sigi amat munsuh. Enda entu ngerandau, enda entu bejaku, enda entu kemerah. Nyadi pulai sida nya hari nya, nya sida iya bejaku enggau Jubin, amat tai ku dek nya. Kitai ke meda pengawa maya kitai ke ngenatai kediri kin tak nadai entu ka bejaku tauka berandau enggau kitai apai Selin enggau aya iya nya. Rangkal nya ga umbas iya. Au enti nya tak betemu kitai siku dua sebelah tanah sigi enda entu nyamai laban nya. Pia deh ko sida iya enti baka nya anang madah ke jabing maya iya ke bisi mindah tauka bejalai kediri. Anang ngalau iya laban nya endang sigi munsuh. Pia deh ko orang ke ari rumah dagang nya ukai rumah dagang orang ke ari rumah nya suba meh rumah sida Jubin nya. Au. Nyadi kenu ko cherita. Rumah Kang. Rumah Kang ukai rumah dagang tu. Beduduk ari utai ke dipadah ke Jubin enggau utai ke diperati ke sida ke ari rumah Kang lebuh ke nemuai ngagai rumah Geramong kia. Nyu nyadi amat utai ke disebut Jubin nya. Nyu pechaya magang sida iya. Nyadi berengkah hari sehari nya, kenu ko cherita, nadai ngetu sida tu dua tiga iko bejalai dua tiga iko ambih nadai meh dua tiga hari sekali sida iya bejalai ngagai tunga umai sida Jabing. Ngipa angka. Sida nya bisi bejalai kediri. Ka dibunuh. Ha? Pama diri pejalai sida nya. Sida iya berani bekenya deh. Ka ngereja. Tang sida endang betuai ke jubin belama. Sida iya ngipa kapung enggau aya selin ke nama Jayap nya. Laban nya orang ke baka tau ngenatai ke penusah ngagai sida iya dia. Enti iya bisi runding ke jai. Nyadi nya ka ditingkil ke sida dulu. Tu ari asut jubin magang tu. Nyadi nyu betaun udah diau dia empai ga sida iya meda kapung enggau jayap nya bisi bejalai kediri. Laban maya turun ke umai enggau jabing ke enggau. Kenu ko cherita, nadai kala tinggal ga Jabing. Tang taja baka nya, sida iya enda badu dia. Enda puas ati sagi agi utai ke kumbai sida iya ngachau nya empai mati. Jubin lapa kebuah enda nemu Kapung enggau Jayap nya enda jai. Udah begulai dia, tang iya ngasut orang, ngujum orang ngambi sida nya bemunsuh enggau Jabing. Baka nya ko utai ke dalam ati Jubin. Nyau lama kelama kenu ko cherita. Tak enda mukai-mukai Kapung, Jelumi enggau Jayap. Laban nya sebilik enggau Jabing madah kediri ka kumai berani kediri laban sida Jabing serumah nya udah manah magang, orang rumah Bunya udah manah enggau sida iya, rumah Belayung pan bisi ke datai kia endang manah enggau sida iya. Kenu ku cherita nya berani sida tu bejalai kediri lalu madah ngagai Jabing madah kediri ka kumai. Nyadi sekali tu Kapung, Jelumi enggau Jayap. Sida tiga iya madah kediri ka kumai ngabas utai ngagai temuda sida iya kia. Nurun meh sida iya pagi nya. Nyadi Sutal, Selin enggau Jabing enda enggau engka nya bisi pengawa bukai. Iya ke. Dikereja sida ai dia. Ari nya, nya kini kebuah sida tu enda enggau. Nyadi pia mega bacha deh. Indai Jabing nadai enggau. Nyadi nurun meh sida iya tiga nya kumai tadi. Iya meh. Baru ka datai ba umai sida iya. Peda Jubin enggau bala iya tak lalu negah sida tiga engka sigi lama udah dipa nya. Tetap tegah sida iya. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida iya ke negah nya. Nyu tekenyit sida tiga iya deh. Ukai tak negah enggau nya aja. Tak bebaik ke duko, bebaik ke sangkuh. Sida iya lalu ka munuh sida tiga. Nyo nama deh maya nya kenu ko cherita. Laban jelumi ke indu. Jelumi lalu kena ditumbuk sida iya ngena sangkuh. Nyadi pia mega Jayap. Aya Jabing. Nyadi Kapung sempat ngerari kediri degagai sida iya meh. Tang mena ulih ka ditemu sida iya. Tang laban Kapung udah ngelala ngelala Jubin deh terari ngasak amat. Kenu ko cherita iya utai ke nyadi ba sida aja. Nyadi Jelumi bini Kapung mati ka belanda mia ke rumah tadi. Datai di rumah kenu ko cherita iya lalu madah ngagai Jabing utai ke nyadi. Tang enggau sabak-sabak mia madah ngagai Selin utai ke nyadi deh. Dia meh kenu ko Jabing lalu ngelingkang. Apu. Pia sapa orang nya ke bangat ngipa kita? Pia deh ko Jabing. Dini eno orang nya ba umai din pia. Legi meh empai nemu aku sida tu. Berani bisa sida ngachau mensia aku. Pia deh ko Jabing. Jabing kenu ko cherita lalu nangkin duko iya. Utai ke ditusi Kapung nya tadi Jubin endang sigi bisi enggau dia dipeda mata iya. Enda patut salah laban endang terang amat dipeda. Iya lalu ngemai bala iya. Nya ke munuh Jelumi enggau Jayap. Aku nasib ulih ngerari kediri pia ko Kapung enti ne pia. Tembu melaban sida iya. Pia deh ko Kapung becherita. Nyadi meda baka nya Jabing nadai bepadah ke orang bukai enda iya ngemai Kapung nya iya lalu belanda ngagai umai sida iya kin. Te datai ba umai din orang dini bisi ngetan ke empu dia agi. Nadai orang. Nyadi bukang Jelumi enggau Jayap bisi dipeda lalu dibai pulai kedua lempung nya laban Jabing dibai pulai ke rumah. Nyadi maya ke ngemai ila din sepe pia meko runding iya tak berani bisa ngachau mensia aku. Awak ke dek idup dulu meh dua tiga tarang tu. Udah tembu ngadu semua utai tu ila. Ukai orang pejugau aku tu. Pia deh ku Jabing bangat endang minta bunuh mensia nya. Tak njelak memata lalu jai sida nya. Pia deh ku Jabing. Nyadi kenu ku cherita Jabing pia berunding pia ngemai bangkai kap. Jelumi enggau Jayap. Nya. Nya nama datai di rumah naka meh pemendar Selin nyabak ke indai enggau aya iya nya. Ka apai aja ke agi idup. Nya. Nyadi macham meh leka sabak tudah Selin. Kenu ko tang kati ku enggau utai ga udah nyadi. Nyadi sida serumah nya pan tusah mati laban enda disangka Jubin nya ke ngereja utai baka nya. Kebuah enda disangka selalu Jubin nya nemuai ke iya. Lebih agi sida nemu iya minta diri ka jadi enggau Selin nya. Tentu nya dikeringat ke iya. Pia deka. Tak enda nyangka iya sampai ati ngereja utai ke ngenyai nya. Nyadi disengai sida iya bangkai Jelumi enggau Jayap diintu sida iya dulit sida dia laban udah mensia sida iya intu manah nya. Nyadi pala nya empai meh nya Jabing bisi madah aku bebalas ila pala nya dami pulai baru danjung ke pendam. Pia deh ko Jabing. Diatu empai agi bebasa ke ulit entua aku tu. Nyadi udah tu ila, ila kita meda. Pia deh ko Jabing. Nyadi orang rumah Bunya, rumah Budul enggau rumah Belayung enggau ngintu pemati entua Jabing nya. Amat orang rumah Kang ari Sempili nya. Nya ke nadai enggau kitai Iban nya. Nama agi deh Jubin sigi nadai kia agi. Berengkah hari sehari nya kenu ko cherita nadai ngetas ulit pan orang rumah Kang. nadai enggau. Nyadi amat utai ke ditusi Kapung tu. Laban enti nemu sida nya bisi hal nadai kala enda datai orang rumah kang. Tang sekali tu nadai datai. Nyadi utai nya udah nyata enda dikereja sida nya agi ga Kapung tu endang sigi ngelala Jubin nya laban ke lama diau ba menua sida suba. Nyadi peninga au cherita Jabing ba tusun ke 25 ditinggal ke ditu. Nyadi tusun ke 26 dinga kitai baru ba maya ke ka datai nyadi arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih peninga.